zabo ngamagqabi. Ithi vesi wavela uThixo. Xa ivelayo uThixo, Nkosi yam, ebuza uba ngaba uxelele ngubani na uba, Nkosi yam, uze. Ithi vesi, Nkosi yam, kwenziwa ingubo, Nkosi yam, zesintsu ukuze uDavide nonkosikazi wakhe afihle buze. Yilento ke namhlanje nonkosi yam nompostile uPawulosi eveza nengubo yezintsu, kodwa uthi ingubo yakhe ayishiye eTrowa, uyeleza unkosi yam uTimoti ukuze angayishiyi, ayiphathe. Nantsi ingubo katata uThole eshiyeke eTrowa, sisenayo kuba siyaleziwe kathiwa singayishiyi. Ezinye iingoba zishiyeka endleleni, ezinye iingoba xa zishiyeka endleleni, tata uJwarha, zishiyeka ezinye ziziziqwenga. Xa ethatha nkosi yam uElisha ethatha ingubo kaEliya, ithi vesi ayakhe ingubo wayidabula yasiziqwenga. Wathi wathabatha ingubo yamandla kaEliya, nkosi yam, waqanda ngayo amanzi, avuleka amanzi. Nantsi ingubo katata uThole ebesilwa ngayo amadabi, nantsi ingubo sisenayo mbingeleli. Nantsi yafathi katata uThole ebesithi ke isenza umsebenzi wobubingeleli asondele obesebekanxibe ukuze esondeze onke amadini akholekileyo enkosini. Nantsi ingubo katata uThole, siyaleziwe kodwa masingayishiyi. Asiyishiyanga nangoku, sisenayo, ihamba nencwadi zayo ingubo katata uThole, sisenayo ukuze nayo njenge-overall ibe bubungqina phakathi kwabantu, ukuze abantu bayazi uba lona ngumntu kaThixo, bayazi uba ngumntu kaThixo. Aleluya! Umntu kaThixo noba ngafihlakala, kodwa ngenxa yengubo akafihlakali. Aleluya! Because uvezwa yingubo, noma ingubo yangaphandle kawubhishophu, kodwa uveza ingubo, noma ingubo yangaphakathi, kodwa umntu kaThixo uveza ingubo. Yile namhlanje eyiyaleso ndithe xa ndithela kulaa ndlu, ndathi, nkosam, umpostile Paulosi uyayazi ingubo yakhe uba uyishiye phi. Bakhona abanye abantu, xa kufika kumcimbi wengubo, kufuna kudityaniswa amabandi because umntu akayazi ingubo yakhe uba ishiyeke phi. Futhi ke xa ifikile, amarhamncwa ayeyithatha ayibambe ingubo. Aleluya! Futhi ungayazi uba ishiyeke phi. UYosefe engayingqina le nto ndiyithethayo. Uthi ayinxibile ingubo yakhe, kwanyanzeleke makayishiye kwesamkwindlu kakumkani. Ithi vesi yashiyeka isesandleni senkosikazi kakumkani. Aleluya! Kodwa namhlanje kuthiwa ingubo, nkosi yam, ishiyeke eTrowa, kuthiwa ngoku masikayishiyi, masize nayo. Le namhlanje sithi masize nayo ke, siza nayo kumbingeleli ukuze ayezoyenza isibonelo. Nasingubo yombingeleli siyinika umbingeleli ukuze yena ayenze umsebenzi.